ke shule ke re mari ka ke phira mahlomoleng bana ba basadi ba bang ba ngaka tsepolawa makgetho a magago ke go tlansitsa lefu ke batla ke timela ke ga re nna bophelo monata ke botsebe butsa fela ga batho ba bokoka ke botse ka ditsetsi ke tseba mathata ke mokgona ke le monana paku ga e le ka bophelo baka teng ke tlama go ingwalela buka le metlhang a dintšha kena ntšhetse morago dona le lateletse meopana magone re sotho o tshwana fela ga ke se kwa tebo ke kgadile ke kebe ka lebala dikota go ka selemo sa 2014 e ne di fetse kgweding ya lesome di sa kgabora ka tloba le ditla ga ke etsa lefu ka thabela go phela ka potatho wa motho a ditoga mphagane ka ikgega jona ka lefokolodi diforokana metlhana a dintšha a nthunya leoto madinyana a magabe ba nthunya leoto ba ga ka wa ke tlhong gate dipoteng ke ditšheni ba seko bane fela ba sa tsebe go ke ba seka ditšhapotlaga ba tshetsi baka batho ba gatang ga ke phela e be ke tšhabisa digataka batho ba sa nnekeletseng katego motlhankana wa dikgante gata o ege monna wa kalafeng ga o fenyana ga potlane legalong ye jedi stationing motlhankana wa towa bonthabeleng monnana wa luetse bašhanyana bana go tloala sethunya mmeleng wa ka o gala le fodile ke mpa ketwa ke le pelong jona ke bona ka le twa mpolaya ga ntsa ke opola dietsagala motheongwa ke lešhanwa ke boinnete a ka botlangonena seboiki mošana sutsi ba ka botlala go ganela gampa bosibu e le pakeng tsa thwalefolowane ke no ke opela tebogo go ke nang ke na le go bona go go lefudibete go feta bophelo le repetwa dikogo mphagane danka tsa magotong ya monete wa dikebego